Prezidente Repúblika seidauk haree lista husi prezu sira ne'ebé atu hetan indultu, tanba okupadu liu ho servisu seluk. Antes ne'e, Ministériu Justisa submete ona lista ba Prezidénsia Repúblika. Foin lalais ne'e, Ministru Justisa Sérgio Hornai informa katak submete ona lista dadur kuaze na'in 40 ba Prezidente Repúblika, hodi fó indultu no komutasaun pena iha selebrasaun restaurasaun independénsia ba dala 24 ne'e, maibé to'o agora Xefe Estadu seidauk foti desizaun ruma. Nune'e hafoin partisipa serimónia restaurasaun independénsia iha Tasi Tolu Dili, kuarta ne'e, Ramos Horta hateten, seidauk fó indultu no komutasaun pena ba dadur ruma, tanba servisu barak liu, maibé promete sei foti desizaun iha tempu badak. Ha'u seidauk halo desizaun ruma, hanoin aban ka bainrua karik. Halo desizaun, ha'u seidauk haree tan tempu la iha loron sira-nia laran. Ha'u seidauk, simu ona lista, mas ha'u seidauk iha ha'u-nia meza leten para haree. Ha'u la lembra, 30 ka 40 ka. Ha'u la hatene, ama, ha'u seidauk simu be lista ne'e. La'ós, iha prezidénsia tiha ona, hanoin loron hira liubá, mas seidauk iha ha'u-nia meza leten para ha'u haree didi'ak. La'ós de'it be padre, eis-padre ne'e. Ne'e ema hanoin hamutuk hotu 40 ka, nune'e. Klaru, ha'u sempre, buat balun, asuntu balun, ha'u iha dúvidas, ha'u konsulta ho igreja. La iha dúvida, kolega konsulta. Sosiedade sivíl, lubuk ida hakerek karta, mensajen, oioin. Ne'e mós ha'u lee, ha'u estuda, maibé ha'u mós iha, tanba ne'e maka ha'u sei demora loron ruma para halo desizaun. Ha'u-nia preokupasaun la'ós be de'it padre, lae, preokupasaun ema kiak sira, ema ki'ik, iha Gleno ka Becora, Suai ne'ebá ne'e. Ne'e mak ha'u-nia preokupasaun. Tuir lei númeru 5/2016, loron 25 fulan Maiu, artigu 7, alínea d hateten, Ministru Justisa hato'o de'it prosesu pedidu indultu bele mai husi dadur, família, defeza ka kestaun ho kondisaun moras, maibé Prezidente Repúblika de'it mak iha kompeténsia bele fó indultu ka hamenus kastigu, hafoin rona governu tuir Konstituisaun artigu 85, númeru 1. Agostinho da Costa, GMN.